Anoche en casa de los hermanos Beltrán ocurrió algo extraño. Cuando papá fue a cerrar las ventanas, escuchó un golpe seco seguido de un crujido. Al revisar el pasillo, vio que la puerta del sótano estaba entreabierta. Nadie recordaba haberla abierto. Y ese lugar solo se usa para guardar cajas viejas. Interrogamos a 3 sospechosos. Lucía dijo que estaba leyendo en su cuarto con la puerta cerrada. Bruno comentó que bajó por agua, pero que no fue hacia el sótano. Mamá aseguró que bajó la ropa limpia, pero que dejó la puerta cerrada con seguro. Pistas encontradas. En el primer escalón había una huella pequeña marcada en polvo. Sobre una caja quedó una linterna encendida apuntando hacia una esquina. Bruno tenía tierra en las medias y no sabía explicar por qué. ¿Quién bajó al sótano y por qué dejó la puerta abierta? Que tengan un excelente caso, detectives. Los leo en los comentarios.